Evo kako izgleda plaža Horseshoe Bay Beach na Bermudama. Atlantski okean. Vrlo bučno, ali prijatno. Mikrofon jedan, jebote leba. I ko je tu još čega? Mega se napucam, kilaža mi je rastuća, još malo pa praseća, al sva sreća. Što mi je ovo gibanica treća? Evo koleginica, Novosađanka. Foto! Foto! Horseshoe Bay Beach, bitch! A mora se vidi kamerama malo, pa kako. Lepo, jako lepo. A sad ćemo malo da se kupamo. Bye bye! A tu živi mala kraba unutra. It's okay, it's okay. We gotta go check it out. Yeah, I'm going there. Yeah, it's gorgeous. I evo, beautiful part of the Bay Beach Horseshoe Beach Ridge. Kako je dobro. Ko u Herceg Novom, isto vala. Ujebote, pokosi metala. I dalje na istoj plaži. Ali divno, divno. Ulazi malo dublje. Tu su neki grebeni. Jebeni neki grebeni. Opa, propao su. Moji nogari. Foto! La foto! Foto stuff. Ajde foto, uđi malo u vodu. Profesionalna deformacija, samo slika. Izvinjavam se, Novi Sad je samo malo snimanje u toku. Šta piše ovdje? Kamelija. Vidi ovo što je dobro. Za sex on the beach, ha? Ula la, that's it. Wow! Puno je grebenja ovdje, malo je zajebano.
Pravi smo turisti, samo slikamo i snimamo. Yeah baby, to sam ja. Kako je bučno! Amerikanci. Americano gringo. Gringo, gringo. Gringo ti nije američan. Yes. To su oni govorili Amerima kad su oni došli u Meksiko. Green kao, bili su u zelenom. A green go kao, zeleni idite. I zato ih zovu gringo.